KT Davao at DZRL Batak RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome tabi sa satuyang programang Bicol Connection. Aldaw kitang ngunyan nin Biyernes, araw ng kagitingan. Makakaibanan ko sa lado technical, Engineer Tony Aguilar, ang samoyang Chief Technician. Yan man si Station Manager Melvin Barayoga, Ma'am Kayla Legacion Valdez, ang samong Finance Manager. Sa information niya, dyan si Tony Saison. Yan man sa transmitter site, Sinda Engineer James Oco and Rodel Cesar, ang sa to man maskuladong PSG. Makakatuwang ta sa pagatod ni na mga bareta ang sa tuyang mga karonda. Diba, di ko kita nga mga magiging newsmaker. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga parantabay niya to sa mga transistor radio, good morning. Sa mga gustong mag-participate sa laukan programa, pwede pong i-text sa inyong mga opinion na question na mga pangapudan, greetings sa 0948-241-7675 sa satuya pong text line number. Sa mga may kumpleanyo ngunyan aldaw, ang sa mo'y apong pagpaabot nin happy birthday. And may you have many more birthdays to come.
Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sendang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Endo. Magmahalan at lalong magmahalan. Kasabay ng pagmamarahalan kan sa tuyang mga barakalon ay pangyayari ano ha. Mayo man nangyayari ka ini yung sinasabing mga pro-price ceiling man na ini sa karning uri kasi iba pang mga produkto ano. Mayong ipon sa tuyang gobyerno para kastigo na mga day nag-uutob kan pinapautob na mga pro-price ceiling na ini kan sa tuya pong gobyerno. Orang bili na magkaigwa po ni na pag pahingalo man kan mga negosyante mananggad ni na karne. Tan sabi, mahal na live weight kaya mahal man na presyo kan kada kilo. May rason man po ang mga parakakarne. Nagkaka-windang-windang po kaya ninulita pigpaparatugutan ta ang mga trackings na ini na barakalon na mga atamantang urig sa Bicol Region. Idinadara duman sa Metro Manila asin na iba pang lugar. Mas mahal. Kaya mahal na ang bakal digdi sa to. Papatungan pa pag-abot duman sa ibang lugar kaya lalong nagmamahal ang presyo. Bako pating uniformado ang presyo kada kilo kan mga karne ano. Kung maglipat ka sa ibang probinsya, iba naman ang presyo kan kada kilo kan urig, manok, sira. Bakong uniform ta ang rason sa plete, sa pamasahe, mahal. Bakal mahal kaya may patong man simpre na mga retailer so mga nagtitinda sa merkado tama man tuntong mapalugi mama negosyanteng tuntong pati puhunan ninda maano pa okay dara pa ano or malugi pa Kaya ini man na mga pro-price ceiling man ini kan DA. Puro sa naman niyo sa pakuban man nangyayari. Mabakit ang nailin na kinasti kung nagpabakal ng overprice na sinasabi. Ni na mga produkto, magin ang DTI, magin ang price monitoring council sa mga banwaan. Puro sa naman baga kamo ano po. Ay inda. Diyos ko, patawarong kita kan mal na Diyos, patawarong pa kita kan mal na barkalon, ano? Sa totoo lang, grabe ang angal ngunyan kan mga tao dahil sa mahal na barkalon kan mga prime commodities. Tapos kulang po ngunyan ang income kan mga tao. Sa pagkakan lang, kulang pa ang nadidisponer. Kung sa manok, nakapitong kahig ka na, dahil ka pa nakakatuka. Dahil po napakahirap. Mangutang ka ngunyan, masakit na maghanap kung sisay utangan mo. Miski sa sadiring tao. Sa Bombay man, may porsyento, 20% gayo. Na dahil man nga nagbabayad ng buhay sa gobyerno, kung patong kan sa indang pinapautang, sobra pa sa porsyentong ipinapatong kan mga bangko. Kaya ang mga Bombay lugod, iyo ang nagrarayaman. So ibang mga saradit na mga negosyante, lugi ano. Ang napuhunan ninda, inutangan halimbawa, bako man gabos na negosyante para utang sa Bombay. 1,000 mo ngaya, puporsyento ng 20% di pirana yan, 200 na gayo kada bulan. Matinda ka ng limonsito, halimbawa, mga maritatas o ricado. So iba, Lazada, so iba, bayad, consignment.
ang patong mo sa merkado, pang wholesale or retail, inaapod, retail price, dahil sa kompetensya, healthy competition, ang sa emong paninda, patutubuan mo sa namang kan kumpiraan patubo manggang kataid mo dahil sa pre-enterprises kita. Kung nag-utang ka ning puhunan sa Bombay, 20% na ipinatong sa emo, ikamapatong ka sa naman 10% sa produkto mo, sa paninda mo, ilugi ka. Mababaong ka sa utang sa Bombay. Kung sabayan mo pa yan ng wigo, sabayan mo pa ng bisyo, alak, sigarilyo, asin pambababae, ay inda. Baad may isang raan sa emong tigmaok an sa emong negosyo. Ay, Diyos ko. Ano na tayo? Kailan kaya tayo makakahawas man digdi sa salot na COVID-19? Nawari na daw kaya magkakabara ko na ng at least 80% kan mga Pilipino para at least ano na talaga kita, medyo tranquilo na sa tuyang isip na mabakunahan talaga kita. Tarang po nindo, ini ang pigihiling-hiling niya itong solusyon para dahil na kita magkara-lockdown, matanggal na ang social or physical distancing. Magbalik kita sa karaputan. Pag papangajing aman niya mo sa loob kan simbahan, dati-dati, digdi nga kumataid sa agum ko ta, maka-holding hands lamang. Oh. Tapag yaong nga sarong, dahil lamang kami nakapapag-holding hands ta. Kung ba ko ngayon laban, ang napugol ni Mrs., ako man ngaya, ang napugol ko, ang sa kuya ngayang tricycle, na nagkakayod-kayod. Oh. Pero kung nasa loob ng simbahan, dawan mag-agum. Natatan chance na makapag-holding hands pag nangangajing our father sa loob ka na simbahan. Ang ngunyan day pwede. Dapat naka-face mask. Oh. Or facial, pangani, dapat. Oh. Dahil, diba, malasikan kaning laway ka na kataid mo na may virus. O, pero kung naturukan na kita kan bakuna, primerong dos or panduwang dos, sigurado na kitang may panlabang kita sa coronavirus. Tamaan man kita sa first dose, dahil bako na kitang symptomatic. Pwedeng asymptomatic. Malalabanan na, ano po, ang virus sa hawak. Dahil sa kagaguhan, asin kalukuhan, kapatalan kan ibang tao, nangurog na sa may parte kan na China, na ang barita ko, ang coronavirus gikan ini sa paniki. Itong garo na baga demonyong Lucifer na hayop na nangitom na, kinakakan pala niyang kanibang mga tios man na mga Chino. Inda kung may China pang nagkakakang kayan. China ta babae. Sa China miski nga ni halas kinakakanduman, kinong buhay. Isus Mario, si patawaro niya ako gata ka ni Diyos ko. Minsan man inailing ako sa Googles. Kinakakanya ba kung ugbon na kino? Ano na ni pigya sa rasaw-saw sa ano ano tong Diyos na ito or anong ata kung sa tuya tawyo. Buhay na babo kinakaon Isus mercy. Usmak talaga nga niya ako. Kung ako urusmakon man minsan lang ko magkarigos. Nausmakan akong maray sa arog kaning tao nga niya ako, na kinakakaninda ang buhay na babo, na bagong mamundag. Sa tuya, pwede man na ang ibadang Pilipino, nagkakakan man babo, itong babo sa umaba ko, itong babo sa harong. Taigwa man kayo na kung nasagap na istorya sa mga parainom, minsan nakikipag-inom-inom kita sa mga turotambay. Tanya ko perten iristoryahan sa mga parainom na yaon sa tambayan. Diyan ka makakadangog di mga makonsuilong istorya. Na ako ngaya pa di, duman sa umami, mababo. Pig para darakop ko ngayon, nadubo ko. Iyon na ngayon yung pulutan ta. Ayun niya ako. Babo ade. Kakanan niya ako kamo.
Tama na niya ako ni sa kuyang salted peanut. Takot mambay ako. Tatiba niya ako kita kaniyo. Tawaan ng rabies. Pero masira ang pigiling ko sinda ganado. Sunod na naman, Cobra. Ano niya ako ning pulutan ta? Ay, si Cobra nga dumampa di sa may puning mangga. Narakop ko ngayon. O yan pulutan ta ngayon ni Cobra. Namitan ko mang kadikit, kundi niya ako saway ni o Cobra, na medyo marang-harang baga niya ako ning ano na ina, pigsilian mo, dahil ngayon pa rin, talaga medyo marang-harang ngayon. Baka niya ako ni sawa. Ako papalingan niya ako ang complete. Tala-tala paan. Batik-batik ka na Cobra. Ay na, kulay ka na asawa. Pero ining paniki, mapa kong Pilipinong narama na nagkakaning karning paniki sa Pilipinas. Na maarat na pati kaya na sa kagaro na bagay Lucifer niya kung ano itsura kani yung paniking ini sa nasyon diyang kanchay na palan kinakaon adi sa di ko naggalin virus por Diyos por santo nagparalako hinay ko iyon ni nakapabagsakan sa tuyang ekonomiya sa kinabaan iyon ni nagtanggal sa mga empleyado maging sa pribado. Kada ko lang nagkawaraning trabaho. Ini nagpasaradong salot na ng COVID-19 sa mga negosyo. So mga mauurag na negosyante, urologi. Kaya mayong pinipili po an inaapod na coronavirus. Mag-bilyonaryo ka, mag-milyonaryo ka, mag-pobre ka, asin mas kung tiyos ka pa. Hello, Idol. Nagpo-program ako, Idol. Anong balita? Opo. Katugang balik kita sa programa, binabati ta si paring Saldo Villagomez and family, nakatune in. Si Jojo Piñauhas and family, Kagawad Sumpay, mga nakatune in sindangunyan. Si Noriel asin man si Chuisos. O maray naramrag ka ninyong amin. Sa Barangay Santa Cruz, na Basyon Iriga, lang kusog ka radyo ninda, nag-iirungog sa satuya pong programa. Salamat na maray sa indo. Aberda, may resibyong kitang report ali sa luwas. Bicol Connection Report. Si Karundang Philip Barsinalip, igwa kang naaraman na Pilipinong nagkaon sa karning paniki. Ay, igwa. Pilipino magkaon sa karning paniki. Oo, normal. Uli ko sa China sana nagkakaon-kaan. Ay, di sa Pilipinas. Aanitan ba yan, inaadobo? Ilang parat baga kito na paniki. Ay, Ano yan? kung yan, daog yan kan purog basta inadoboan paniki. Ay, delikado dati dyan hali ang virus na yun eh. O ano yung tamay nagkakanta dyan sa katayat mo? Nasa video okay bar ka? Parayo. Bisperas kan piyesta, digdi sa San Antonio Ugbon sa Banuan kan Nabwa. San Antonio Ugbon. As in, magkakaigwan na blessing and inauguration ka na barangay hall ka na San Antonio Ugbon, digdi sa Banuan kan Nabwa. Haray yung barangay yan? Magiging, hara nito man. Inaabot pa man ba ganin bagting? Ay, iyo ha. Sisiyan po nung barangay dyan yun yan? Si punong barangay Simplicio Belitario. Simplicio Belitario. O, happy fiesta sa enda.
Kasabay man ka na kapiestahan dyan sa Antipolo Old na buwa saga. Sa aga mo pala. Nag-iimbitar si retired Air Force Alex Celeste. Iyo, happy Mapabunyag fiesta. kan sa iyang makwapo. Tugang siya ni Boboy Celeste. Oo. Iyo. Alagad digdi sa San Antonio Bon sa Banuan Canabua magiging bisita si Mayor Persen Bulan at si mana Vice Mayor Marisa Bilitario Hao sa gigibuon na blessing and inauguration kaining Barangay Hall kan San Antonio Ugbon. Mayo si Sa Congresswoman. Banuan Canabua. Mayo si Congresswoman na mayo dyan. Negative tabi karon dang Joey. Tiga halat-halat mi ni Karondang Rocky. Sabi ni Karondang Rocky, mayo siyang putsiko sa aga. Tano man. Pero mayo sa nadapirig wa. Magdara ng tigning bugta ka na Tupperware. Tupperware na yan. Bawalan plastic. Nya, Tupperware. Dahil pwede. Plastic Ay manggaray. itong kunyan dahonin batag. Ay, di katan mantika maurula sa bado nindo. O kaya dahonin minunga. Ay, maurula ang lana kan adobo. Kabawal man yan ang plastic digdigi Karondang Rocky. Ay, see. Saka mayo dang adobo. Papabakal pa duman sa ibang nasyon si Karondang Rocky. Ito mga imported na orig. Ay, Mas barato dahil mga imported na orig duman sa ibang nasyon kaysa orig digdi sa Pilipinas na bang mamahal. Ang pagparamahal baga kan na orig sa Pilipinas, yaon man lagod ang pag-arabutan na kaniyong nagrulatom ng kulay na mga imported na mga karning orig na Pero sinasabing barato. Hindi malatom. Marulatom naman baga daw. Paano? Frozen ng marayan. Manang gayong siram niya. Tapos sa dugo, birilog na. Kaya, daw pa man yan manaro, daw kayo makakan. Oo, baka may virus pa yan. Iyon na nga nita, ali pati sa ibang nasyon. Makaduda na bagan, mga arog kaya na mga frozen meat. Ano dahil pa man daw kita sasakupong kan mga tugalsik na ini, ini nga mga garo-bagaros, kadakla na produkto da digdiyo. Aling China, pati urig, aling China, pati ang mga imported na sira, ali pananggad China. Ang manok, Chinese chicken. may Chinese chicken naman, singkit naman ang mata. Saradit. Uy, baka man so, Wala manok, ko gang mata kan Chinese chicken. ang Chinese chicken, baka mga pugo yan. Dahil may Chinese chicken man talaga. Pero saraday. No, saradit na manok. Hmm. Bakong arog ka na mga broiler, talagang takula. Tapos ining 45 days na kung minsan halig dyan sa Banuan Canbao itong mga kal. Engineer Alex Gaite ba kadakol kal. Angkal kaya, nagtagas naman kang karni na kang kalta. Kumbaga sa ano, haloy na nagparaitlog yan mga manok na yan. Mas mararay ko pa Madali itong, sa naman yan palumoyon. mas mararay ko pa itong sasu chicken. Ay, masakit man pa lumuyon ang mga kal na manok. Abang kunat na baga kang karni. Basta tumaw lang si Engineer Alex Gaite. Madali ang palumuyon. Ano man ang style mo pagpapalumoy? Dahil lang yan titubigan yung marhay. Hmm. May mga technique kaya na Ano yan? madaling lumumoy. Piglalagan ng kutsara da para lalong maglumoy. Bako, yelo. Yellow pala. Oo. Kung kutsara sa katinidor, baka tuhugo na yan. Maski matagas pa. Uy, iba man kayang na ihiling ko sa mga paraluto. Ano niya, kung binuntugan mo mano yun yung kutsara. Parang ay madaling maglumoy ngayon yung bulalo. Arok pala niya. Ikaw man pala, yelo. Yelo. Tapos, purog. Inuulaan yan, madali yun maglumoy.
Arog pa lang kaya ng sikreto mo. Kaya pala napaling ako kan pinagakan mo kung pangutuhan duman sa Indukan si chicken kare-kare mo. Ay, ano to? Chicken, ano to? Tapiglagan mo pala tong purog. Oo. Anong ara niya ako kanilita pagkapangututa? Garo ko napapaling. Ay, ito pala, pigaluan mong purog. Kaya paling-paling mananggad ako Ibang klase. Chicken kaya ako curry, nagluluto. bakong pagkakan mo ka to, chicken curry. Tapos itong Oo. garo bibing darakulaon na gutaan mo. Ano nga ning pangarang ka tong bibing darakulaon na piggutaan mo? Kunyan, itong aram kong baby. Dahil ito Baby girl. bakong si baby girl mo, itong ano, Bako. itong piggataan mo bagang garo tahong bagang itsura ka, itong pero darakula. Kunyan to, talaba. Talaba pala to. Pero masiram sa talaba na Oo. ginataan mo. Alcohol nga ni, masiram yan gugutaan. Dahil pa ko nakaakan na Tapos, ginutaan kohol, Di tabaka. aluanin na pinya, balaw, perte alcohol. Ang cool kaya, delikado man, tabaka, nag-spray baga sa Tapos may sukol na nakakan mo, na-spray, di baka, delikado yan. Dahil man, yan nga ni sa May sentro mga kaniri pesticide ka, baga. kadakol po yung mga kohol na tinuruho. 5 pesos naman paten kada sarong tuhog. Ning kohol. Aasalon mo Oo. na sana. Dahil idudot-dot mo na lang duman sa sausawan, dahil ka lang makobe. Gusto mo sabihin, luto na siya. Luto na, prinitos na, tinurog ng gihoy. I see, oo. An kunyan, pag nabakal ako ng kohol yan sa sentro Paniriga, itong napalain ako kan sausawan, kung minsan, ang sausawan dyan, dawa isa-isa na baga ang nagsasausaw. Ikaman ba ya? Siyempre, sausawan kang gabos. Alangan man, kung virus rayao na dyan. ay, daramay na gabos. Sausawan ng gabos. Alangan man kayo. Sausawan ng bayan baga kaya. Alangan man kayang kada suka. na sana mabakal sa emo ning tinuruhog na kuhol. Kanya-kanyang sausawan, di mauubusan sa emong palibot ng garapon. Mauranin sukan para tindanin ko. Doon sa rong kohol sa naman, mapapatos din dikit na suka. Logi. Baka sa suka lang ngayon. Pugurot lang sa kuyang Magdago. negosyo ngaya. Oh. Pero madilim siya, mamin para tindanin ko. Iyo yan, ang maray. At least hampang sarong kilong bagas magapon, kayang-kayang makuha. Saka naghahanap buhay kaysa duman sa mga maghahanap patay. Itong garo style Juan Tamad, bukakan nguso niya sa irarom kan na po ning mangga. Ubayaw. Alatong ko lang mahulog na Dahil yung itong prutas na ini. kunyan baga ining sa punerarya, ang hanap kan, mga gadan. Tano man. Kaya hanap patay. Bagong hanap buhay. Pero maray man bagang maghanap ning itong mga sa inaapod na insurance. Itong mga sa kunyan, mga plan-plan. Maray man na hanap buhay baga yan. May commission ka dyan. May commission ka dyan. Kaya lang, Mapunta ng komisyon, kasi yan man ang dilensya. difficile man na mag-offer kan sa emong produkto, kung an sa emong uoperan, boss, kuha na po ngayon sa kuyang plan. Ano nga yung plan? Sa kabaong mo po ngayon. Tapirang, unta ka ngayon lumayas nga sa, malialing nga sa tubangan ko ta. Gusto mo na ngayon kung matigbak. Taopiran mo ngayon kung yung proplan mo. Para sa kabaong ko. Life plan ng Masakit pangaran. Tupulan kabaong. Masakit mag-sales ka na araw kaya naman. Lumayas nga. Tapos hindi ko pati, abang ko kulit magsingin. Ay, siyempre, may Mga- porsyento man sila dyan. Plan ini sa kabaong. Ay, pero kada ko lang nagyaman Gusto dyan. pati i-advance, ano ba? Makakapag-tour ka kung dako lang sales mo. Kundi masakit lang ang dapat tigwa kang expertise sa pag-sales kung paano makukonvince mo na magkuha sa emo ni na insurance.
Oo, maray ka mag-sell stock. Dapat daw ka itong dahil ka pwedeng masapuyong. Takon Oo. mainitan pa yung kan na uupiran mo kan na proplan mong ina para sa kabaong, diba? Sikadan kang bigla, masakit yan. Baka ang maginibo sa imo, planto. Baka majitli ka kung dahil man Chuck Norris ka. Maray ka planto Or na. Steven Seagal. Kaya hinigaw ka sa kabaho. Uminot ka na ngayon sa kabaong na ko. Preser mo sa ko. Ay, inda ko. Manoy. Ano ni? Sige. Go. Talagang ngunya na mga panahon. Kung anuan sa nabagang mga hanap buhay kan sa tuyong mga kababayan. Malata duman sa banuan kan buhi, may nagpabisto ng assistant region. Ayo, naputol ka, Lip. Lip. Naputol ka. Please call back. Please call back. Alat-alatong tapo gira, Lip. Yan. Sige, Lip. Pasensya ka na. Naputol ka. Sige, ano tong sabi mong nagpanggap na abogado dyan sa buhi na nasa lakab na kan mga autoridad? Uday pa? May pag-iriba dato. Tulo dato. So saro pa lang. Hamak mong magpabistong Assistant Regional Director kan Social Security System. Batan ang lalawagon pag-arog ka yan. Matindi. Sanay na yan. Matingan modus. Sanay na. Kunyan, madunong kaya pala nito. Nag-accelerate. Siyempre madunong. Kaya daw magpanggap na abogado. Magpanggap na direktor. Madunong. Basta-bastaan, maging Assistant Regional Director kan SSS. Makamakon mo yan. Di, gulping na ganso. Gulping na swindler dyan sa buhi. Dakol, mga nabiktima. Sus, Mga pensioner pati. Ay, nako. Mga senior Kagawa nga ni citizen. palan, may nabiktima pa. Tapos grabe. mga estudyante. Kaya matindi man ang karisma. Malupit Dan man. nagsagin-sagin Assistant Regional Director kana Social Security System. Modus pati niya. Biktima ho nitong mga pensioner kana SSS, tapos GSIS, saka mga estudyante. Ano daw kung agadan mong reaksyon digdian na SSS? Siyempre, dahil man yan mataram kayo. Mayo man niya kami pag-aram kanarog kaning mga bagay. Saan SSS baga, saro sa talagang minsan kahit tungani may anomalya man na nangyari. Nag-abot na tabi karon ng Joey si Mayor Persimbulan kana banwaan yung nabuwa. Interview ta na? Oo. Dadulokon mi na ni karondang Rocky. Nagkadang ka daw nin kunyan si Mayor napimpik sa Iyo, sige. Naputol ka, Lip. Lip. yes. Go ahead. Kukunyan mi ni karondang Rocky. Mayor Persimbulan. Mayor, good morning po. Night po kita sa NDCTI. Angkor po si Karondang Joelim. Gingirit si Mayor. Mayor, good morning. Sabi mo, live nanti kita, live. Mayor, good morning po. Live po kita sa NDCTI. Angkor po si Karondang Joelim. Good morning. Mayor, Gabos na din. good morning. Good morning po. Kumusta po? Advance happy fiesta sa Taga Santo Yugbon.
as in sa mga taga-Antipolo. Ayo po, barita mi po, ma-blessing po kamo dyan kan bagong barangay hall. Yun po, ay gawanin mga ginigibong activities hindi sa Barangay San Antonio sa na pitong panbike. Nagsago na po ng awarding. Ngunyan, ninahalap na po si Father magkakagawa ng blessing kan bago makonstruer na women and children building or office. Kaya po kami nag-alat-alat lang yung partner. Pag-abot po niya, magkakaroon na ng blessing. Sa imo po, Tabi Ali, ang budget na pinagpakonstruy kan sinabit ng edipisyo Mayor Fair? Ayun po, nag-solicit ako ang council sa Panginoon po ni Kapitan. Muna, inaprobang ko man po. Immediately, na-implement na. Kaya ready na for occupancy. Alagad, bago i-occupy, siyempre, dapat i-bless mo na ang lugar para maswerte sa kabos. Lalo sa mga kupar po dyan. Dako lang tabang po ini sa mga constituencies mo dyan, Mayor. Pwede pa kayo din maging evacuation center. Maging, pag may okasyon, ang mga kababaihan, pwede pang magamit. Ano po? For other purposes, yes, of course. Pero ang specific purpose na talagang pwede yan magamit ka ng combination kung kababayan. Pero siyempre, sa mga emergency cases, pwede man po magamit ka. Lalo na sa panahon ng kalamidad. Apo, may panran po nabanggit mo and blessing. Pinapautob tamang po giraray ang health protocol, Mayor, dyan sa imo pong Banwaan. Ay, po, hindi nga din sa tinugod mo na, kadaklaban po hindi, mga barangay official, saka few invited guests. Kaya nag-observe kaya sinasabi ng minimum health protocol. Iyo po. Mayor, barita ko, itong pinaluwas mo ng Executive Order number 3, an order creating the Municipality of Nabua COVID-19 vaccination policy and operation center. So ready na po kamo, nuarin po mapoon ang kakaigwa po ni na pagbakuna kan sa imong mga constituencies po sa Banwaan ni Nabua. Well, few days ago, that was 2 or 3 days ago, nagkagawa ng simulation. Bago po mag-roll out, ang COVID vaccine, requirement po na dapat igwang simulation. Kaya po kami kanto sa Nabua National High School, ito po public court, naman, na pinahon ni Congressman Fortuno, doon po nagkagawa ng simulation, sa Panginoon kan mga municipal officers, sa mga DOH representative. So sabi sa kuya, nasabi ng representative ng DOH, within this month, since na-complete na itong sa mga requirement, itong aming simulation na ginibumi, tibade ang unya na bulan, mag-abot na si supply. And then pag nag-abot po yan, ready naman po ang sa muyang team na mag-vaccinate. Igwa na po kaming master list kan mga vaccinees, proposed vaccinees na yung inuton in the order of preference. Una na itong mga medical frontliners, and then pagkaram ko mga senior citizen. Ito mga nagpalista na ang susunod na i-vaccinate. Pero itong mga nakalista. Kung napotong ka, Mayor, mapabakuna ka man po. Anong klaseng bakuna nasa imong gusto? And ano maasa lang ang local government of Nabua sa ipapanaong bakuna from national government? O may plano ang local government magtagaman ng budget kumpira para po magbakal man po ni na bakuna para po sa pagtaong libreng bakuna laban sa COVID sa Sendo pong Banwaan? Actually, sabi ko nga ni, yung order of preference. Ibig sabihin, may pwedeng sumikit kita dyan kung bako kita kaibahan sa priority list. Opo. Pero kung sa senior citizen, siguro kaibahan ako dyan sa
alam mo, ang edad ko talagang considered as senior citizen na. Pero kung pwede kong itapa sa iba, pwede kong itaon sa kong slot sa ibang gusto magpabakuna. Pero kung talaga kinakaya ko na ako, kaiba na daduman sa priority list, ay siyempre, isusubmit ko sa diri ko. Willing talaga ako. Nga daw na itong mga nag-aninlangan pa na magpabakuna, may ganyan. Isip mo, dapat ang mga leader ang nangungunahan sa mga araw kaya na pagpabakuna, lalong-lalo na nagtutuwang isip ang iba na magpabakuna. Opo. Sa hapot, kung di makaming budget, sa local government, nasabi ko na po yan na nagpalocate po ako sa garong supplemental budget, aprobado na po ang kan MBC, saka kan Sangguniang Bayan. Ang kantidad po kaya 7 million pesos. Initial amount po yan. Na kung kulang po, dadagdagan ni. Karan ko, na ang national government, kulang man ang supply, at actually, ang nag-aabot sa tuya, medyo kulang pa. Naunang na-deliver, ito bagang donation, halis sa China, halis sa WHO. Dikitong pamalang po ito. Kung ito in order na babayan ka sa itong gobyerno, kaya tamang gabos na gabot. Kaya kung mag-roll out yan na bulan, sa masunod na bulan, dikit pa man talaga ang supply. So, nag-anticipate kami na baka magkulang po ang supply, kaya ako po, nag-allocate man ako ng budget for that purpose. Ayo po. Very well said, Mayor. Last question na lang po. Nag-aaditan ibang mga namamanuan sa nabuhatan, nagdadakol po daan mga COVID cases. Ano po iniyo? Yaon dyan sa munisipyo, ay sa banwaan mo naka-stay or yaon duman sa Bicol Medical Center? O iyo ini itong mga nagkabaragat sa parte Candil Gallego na sa pag-swab test kaigwa po ni na naging mga asymptomatic ata. Pero sabi, dakol po da ang COVID cases sa Banwaan Kanabua, so nakaka-alarma daw po. Ano po ang masasabi mo para mahali ang pag-adit kan sa imo pong constituentes, Mayor? Alarming, kaya lang talagang nagdadakol, nag-increase. Pero ako pang sabihin tang sobrang dakol or very alarming ang number. That's why we are doing our best na ini makuyan ni mapugulan. Kaya igwa kaming mga pinaluwas na reglamento in addition kan IKTF rules. Kaya nagbuktak kami ng mga checkpoints. 2 checkpoint po yan. Sabi ko, ang sabi ang mga reglamento must be strictly enforced. Dapat gabos i-require na gamit ni face mask, dapat Lip, naputol ka, Lip. Please, call back, Lip. Naputol ka tabi. Para at least makuha manggirarayan parting words ni Mayor Per. Mayor, pasensya ka na po. Naputulan sa tuyang line. Ibabalik ko po sa emo sa emo pong sa emo ang linya para po at the same time, sa imong pangapudan, sa imong pong mga kahimanwa, and naugma ako, Mayor, si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, kaibanan mo sa okasyon ko niyan, garo nagpapahiling sa publiko na sa maabot na 2022 eleksyon, kamuman giraray na duwa ang matandem. Olip, ay na kamo. wala yung takot yan, hindi muna sa COVID. Sabi ko nga, kinikido mo ang gabos na medios, ang nalikita, at sa to yun ba kay Manwa, hindi siya naglalakot na virus, hindi COVID-19. Kaya ang pamaggirara, hindi nakahali. Actually, in the national level, talagang mas grabe ang pagtaas. Kung kaito nasa 1,000 sa 2,000 pa lang, daily, nagkakaigwa din ang positive cases. Ngunyan, nag-abot na ng 15,000 plus. So, pati English sa probinsya, arong man po kayan. Sa ito yung Banwaan, sa pagkaram ko, base sa datos nag-abot, talagang igwa ng paglakaw. Kaya lang,
gabos po ini na naraman ta nagpo-positive, gabos man po ini nadadarata sa ospital, lalong-lalo na sa Banasi. So, pagkatapos po, nagpo-contact tracing kita, disinfected itong mga residensya, kan mga nag-positive sa COVID, and then si mga pamilya, pinapaswab tama. So, sagpon dito mga direct contact. So, kapos po yan, ginigibuta. Sa madaling sabi, Mayor, mayo sa kaisipan po ni Mayor Per Simbulan na magkaigwa po ni lockdown or maibalik sa ECQ sa tuya pong lugar, Mayor. Sabi man, pag-abot sa bagay na yan, ang nagpopuan ka yan, sabidisyon ang ITF. So, ang pag-lockdown, hayo po yan. Siguro kung magkaigwa man, siguro bakong sa kaimpiruan, kung dito man na siya apektado. Pero nag-decision po kami na dahil po kita mag-lockdown, kayang-kaya tapaman, may contain ang nasa binang Cairo. Okay, more power, Mayor. Thank you so much. And salamat na maray sa pagpa-unlock na makaulay ka sa programang Bicol Connection sa RPNDCKI with Philip Barasina. Thank you so much, Mayor. Thanks, salamat, ma'am. So, yan tabi karundang Joey, pakikipagulay niya to ki Mayor Per Simbulan kana banwaan ni Nabwa. Simbais, Mayor Marisa, dahil mo kakaulayon. Dahil ko panahiling. Alidigdi sa San Antonio Ugbon, sa banwaan ka na Nabwa, eban si karundang Rocky, ni man si Philip Barasana, RPN, Radio Honda. Bicol Connection Report. Salamat na maray karundang Philip Barasena with Rocky Bayubo sa pagkikipag-ulay niya to kay Mayor Per Simbulan kana banwaan po ni Nabo Camarines Sur. Mabalik po kami aratsan pagkatapos lang po nin mga hanap buhay sa paagi po ni Sir Tony Aguilar. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indukan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na ni hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong ini dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kawa, an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan
ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, agkud iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Winners Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-o-ofrecer nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Bentusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waferina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasok, Kojic Soap, 3-in-1 Soap, Feminine Bar, Whitening Cream, Glutathione Lotion, 8-in-1 Hair Care Treatment, Men and Women Perfume, Body Scrub, asin igwaman in mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 Coffee Classic and Cappuccino, Premier Organic Juice, Winner Slim Juice, Life Saver Juice, Supermind Juice, Winners C, Spirulina, Grape Seed Extract, L-Glutathione, Barley Powder, asin ang Siro Dia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran ang Winners Life and Waferina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1, San Nicolas, Irigas City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waferina. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang
ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. We serve what you need. We serve what you want. We serve that you don't know that you need and want. This is the connection we built along these years through news, information, and entertainment. Thanks to radio, we let you see, hear, imagine things because we know a mind can deliver more. That's why it's called the Theater of the Mind Box. Let's celebrate this connection. February 13 is a World Radio Day. Because of technology, radio is not just an audio tuner these days. The connection is now a relationship. Hanap nindo ang malinig asin magayon asin maaasahan na lying-in. Nurse, Oni Birthing Home and Lying-in Clinic. Matatagpuan sa number 211, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Ang nag-upreser ng magayon asin maaasahan na serbisyo 24 oras. Sindaigwanin mga eksperyensyado asin lisensyadong doktor. Sindaigwang serbisyong offered. Arugan PhilHealth accredited prenatal care, postnatal care, family planning, newborn screening, and immediate care of the newborn. Igwasindang nurse, midwife with skilled that we're ready to attend her mind. Sindaigwang ambulance service at via Mediatrix Hospital. Para sa indong mga kahaputan, hanapon lang si Mr. Bema Sales, Operational Manager with contact number 0906-058-0689, 0961-514-4658. Kaya kung ang hanap nindo, malinig, magayon, siguradong lying-in clinic, Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic na kita. Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic, managed and cared by skilled clinicians. Ito ang bago ngayon sa Iriga, high-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yaka ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Diane Maestrado. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa RPN DZKI alas 10:34 ni Naga.
Balik kita mga tugang sa programa. Garo baga niya ako na hihiling na dahil man matumang si Vice Mayor Marisa Bilitario sa mga simbulan sa maabot na 2022. Yaon nga ni Andoa. Sa sarong okasyon, sa blessing ka na bagong edipisyo dyan, na pagibo sa pagipo ka na tabang ni Mayor Per sa Barangay San Antonio Nabuak Camarines Sur, pipiesta na lang padago sa Indoa. Tabarita niya mo kan mga nakaaging mga bulan aldaw na matumang na daa. Siyempre daa. Si Vice Mayor Marisa pag kinakaulay, dahil man da siya malaban, dahil man matumang sa mga simbulan. Kundi ani ba ngayang mga nagpapalos ngayon, mga supporter man sana ngayon ni Mayor Per Simbulan. Nadyan palan, may one term pa palan ini. Si Vice Mayor Marisa Bilitario para mag-re-elect as Vice Mayor. O kaya garo niya ako iyo manggirarayan na matandim andwa pag-aabot ka na eleksyon. Yan sa baaw kaya mga tugang, garo na dagos na ang paglaban in the Mayor Jeff Vicenio and Vice Mayor Ling Malasarte sa kargong alkalde. Saan kinuha ng running mate ni Mayor Jeff ang sa iyang last termer councilor na si Para Vicenio. Naka nagtalikod na eleksyon magka-tandem sinda ni incumbent Vice Mayor Roseling Malasarte. Kundi dahil sa mga burbotsurno, dagos na daang malaban, ano? Ang barbarita, pwerte nga yung bakbakan yan. Pwerte nga yung, kumbaga sa burulang, pwerteng bakbakan, pwerteng pustahan. Kundi sa Pilipinas mga tugang, ano daw yan tagaroon na tuod na kung malaw ka sa batalya ng politika, dapat preparado ka sa panggastos. Although sabi kang Comelec, dapat sa lambang kandidato maggastosan na ng 5 pesos sa lambang butante. Hindi lang labo kiton mangyari. Ang sarong botante, regaluan mong 5 pesos o 10 pesos kan sarong kandidato, di ba ada? Batikal sa imo, kabalanganing kabalang, batikalon mong batag na kangirit, batikalang bariya, kundi ka batikalon man kabalang. Ay, ang iinda. Natuod na po kaya sa gastos ay pangyayari. Happy birthday to Mr. Ramon is my name, Dilima of Happy birthday to Mr. Ramon is my name, Dilima of San Agustin, Chapter Advisor, Mr. Mr. in Mrs. Club Rinconada gayud ini, Happy birthday to Mr. Ramon Dilima of San Agustin, Chapter Advisor, Mr. and Mrs. Club Rinconada. Sabi ni Karundang Joter Tersinio. Joter, good morning. Salamat sa text message mo, Digdi man sa probinsya kang Camarines Sur, pigpa para tutulakan ibang mga politician na maglaban sa kargong gobernador si Vice President Leni Robredo. Umamadang problema ka Ilre Villaferte. Kung si Leni ang malaban, si Ilre Villaferte man mabalik sa pagka-gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Pwedeng si
Provincial Administrator Luigi Villaperte, iyon magkandidatong congressman sa 2nd District. Or, kung medyo mas bistado na sa paglibot-libot sa pagtaong tabang sa mga taga-kamay na pirilian. Pero kung dadangunin daw ang payag ni Congressman Gabi Bordado, mas gusto niya na mag-aspirar si Leni sa pagka-presidente kang nasyon. Tao da pa nga kitang naging presidenteng Bicolano o Bicolana. Baka nga iyon na ni ang pagkakataon. Naganaho namang kan hali sa Bicol Region ang laban sa pagka-presidente. Ano man nga tahali ka na sa taas na pusto, sa ikadawang halangkaw na posisyon sa Pilipinas, bigla kang mahuros. Mas marangaya, kung para sa kuyang opinion ngaya, si Leni ngaya magdalagan presidente na kang nasyon Pilipinas. Kaya, ang challenge ni El Rey kay Nonoy Nandaya, siya ang lumaban sa pagka-gobernador sa masunod na 2022 eleksyon. Ipailing niya ubuson niya na ang gabos niyang dapat ubuson na kusog sa pagkampanya, sintabo, kunigwapa. Ngarig mahiling konse talagang maurag sa pagka-gobernador sa Camarines Sur sa 2022 eleksyon. Kung baga trayumpo ang urag-urag ni Nonoy, o kung mauuragan siya sa buto ni El Rey Villaperte or ni Luigi Villaperte. Mas preparado pati da sa sintabong niyan ang kampo kan Villaperte. Kaya dahil lamang problema ang mga kalinyada kay ni sa pag-abot kan na eleksyon ta so mga nag-aasa sa baba na mga kandidato permi ng maaayudahan, no? Kaya rugma so mga yaon sa CWC, rayaon sa Kapitolyo Provincial nagsusurog ta may masurog man sa enda sa ano man na bagay. Kaya lang po kung maanang madara sa mga oposisyon sa Camarines Sur kung desisyon si Nonoy na magkandidato na sa ng congressman ta nakakasir siguro siya sa laban kan igagastos niya, at least nakakasir siguro siya na mayo siyang gayong maurag na kalaban sa 1st District, ang winnability niya grabe na makabalik sa Congress as representative of the 1st District of Camarines Sur. Pero kung maaspirar siya sa pagkagobernador, dahil siya nakakasiguro daog na siya sa laban kan Villaperte. Kung mautro siyang rematch o malaban sa Giraray, mas lalong dahil mag-Giraray nakakasiguro kung ano ang paninintabo niya, kaya pa sa mga naglalauman na mga kandidato sa ibabang pwesto. Kung si Leni man, medyo talamataman ang linyada kaniya sa Camarines Sur ta, paano man makabarosis na ayudahe man nga kami, boss. Takulangan sa mo yung panggarugastos. Babae, maalangan ka eh. Sa Rinconada, ang Governor Mix Villaperte, ang pig-endorse naman po baga, ni Congressman Sal Fortuno, ni former Congressman Sal Fortuno, na iyon naan sa endang panlaban sa kargong congressman sa Rinconada. Managlalataw na malaban. Sabi kaniban, makusog na pwedeng lumaban ali sa Alpilor. Si Seman ngaya, Lady Mayor ang pwedeng sumabat. Kundi mamanta, dahil mambaga nag-aanunsyo, kung ma-re-elect mayor or makandidatong congress woman. O kaya, antoro tranquilo, si Gob Mix Villaperte, mayong gayong naglalataw baga, umayong aning naglalataw na malaban, may sarumandang lady, legislator na malaban, kundi masakit man kung mayon sa imong physical na hawak para sa pangangampanya, lalo nang ang lalawagan mo is representative of the district, 5th district.
Kaya lamang na si Mig sa Villaferte sa kargong congressman sa maabot na pirlian sa Rinconada area. Ayan ang berdadirong katotohanan. O digdi man sa Eriga, dahil pa nakakapag-desisyon kung si Sepo ang malaban pagka-mayor as in vice mayor. Kung sino Nokoy, makandidatong mayor, or kung si Vice Mayor Rex Oliva, o kung si Saysendaan ma-Vice Mayor, o ma-running mate. Kung siya ang panlaban kan grupo ninda, kan Villaferte, sa kargong mayor as in Vice Mayor sa siyudad kan Iriga. Mayo pa pong final Diyan man sa Bula, si Mayor Miguel Ibasco, an sa iyang running mate, iyon an sa iyang gwapitong aki. Kontraktor pala nini. Garo AAA kontraktor man ang sa iyang aki sa Metro Manila. Mayamanon man. Mas mayaman pa nga ni Gawd ni ki mama niya, ki Mayor Miguel Ibasco. Si Manuel Nonoy Ibasco Jr. An running mate man sana ni Mayor Miguel Ibasco for Vice Mayor. An mag-ina. Tan rason man ni Miguel Ibasco, iuman sana ngaya, magastos ako sa pagka-vice mayor kan sa kuyang tandem o running mate. Ibang tao tapos susuagon ngaya ko, arong nga kitutoy na malan yan, abo ko na ngayon dyan. Tapig papara suag ngayon sa kuyang mga programa. Pirmi ngayang pakontra. Ako ngayaan nagtabang sa iya. O tapos ngaya, ako pa ngayaan susuagon kaya, abo na ngayon ko kitutoy. Ini na ngayong aki ko, ang sabi ko ngayon ki Ilray. As chairman kan sa moyang partido politikal, na yun ang ngayaan sa kuyang magiging vice mayor sa Bula. Okay naman ba nga Kilre? Dalhin mo na niya dito yung anak ko para makausap-usap ko rin. Diyan man sa Bato, si incumbent vice mayor John Surilla, yaon ako niyan sa grupo ni Villaferte. Nagsumpa na. Pigtaas na duwang kamot. Kaya tranquilo si Tata Frank Bernaldez, si Mayor Frank Tagilid man kaeda si Mayor Frank kung ano lumaban sa iya por Mayor si John Surilla. Kaya nangyari, kinuha na lang ni Bernaldez si Surilla na maging running mate niya, tandem sila. Kaya medyo tranquilo ang party ka na Bato. Sa Bui, dahil pa makapagdesisyon si former Mayor Ray Lacoste kung si siya talagaan sa iyang magiging running mate. Tabo niya man ki incumbent Vice Mayor Jopred Balagot na maging running mate. Trinidor da siya kaya niyo ka nakaaging eleksyon. Kana ngaya si Balagot sa barangay niya, ako ngayon daog. Kaya buko ngayon dyan maging ka-tandem niya. O kaya isip-isipan pa kung si siya sa iyang magiging running mate. Kung si last termer board member Manny Noble ang mag-vice mayor kay Ray Lacoste or kung si Isay, kung si Ichipare. Naaki pala ni Congresswoman Josal and former Kong Sal Portuno na si JP Sal Portuno Jr. Saro sa official na magiging pambato kan sa endang grupo sa kargong board member sa Rinconada area. Saka itong aki man ni last termer board member Manny Noble, si siya Noble magiging kaibanan saka si incumbent board member Butchokoy Oliva. Sa Balatan, iyo manggiraray re-elect si Nina Bagasbas. Saka ang dati niyang vice mayor, iyo manggiraray ang katande. Sa Inpang Banwaan. Sa Nabua, iyo manggiraray. Sa Baaw, iyo na. May pigdara po digdi si Ma'am
Rochi Raula an PIO kan Kasureko 3 na public service announcement sa ano po da April 13 ngunya na taon aldaw na Webes. Magkakaigwanin na power service interruption mapon alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Ang mga apektadong lugar sa Banwang Canabua, Paluyon proper, San Ramon, La Opinion, Santiago Yang, Lourdes Old, Lourdes Yang, Antipolo Yang, part of Antipolo Old. Ang rason po kan sinabit ng interruption, relocation of poles affected by the road, widening project of DPWH, and right-of-way clearing. So pag abot sa aldaw na Webes, Abril 15, another power interruption po. Mapon alas 8 nin aga hanggang alas 5 man, bali 9 hours man. Ang apektadong lugar sa Iriga City, iyon ang mga minasunod na mga barangay. Perpetual Health, Santa Teresita, Santa Maria, San Andres, Santa Cruz Norte, San Vicente Norte, Niño Jesus, San Rafael, Santa Isabel, Cristo Rey, Sagrada, San Pedro, Antipolo, San Ramon, and part of Baaw, dyan sa Tapul and Pugay. Ang rason kan interruption, relocation of poles affected by the road widening project of DPWH, right-of-way clearing. Yan po ang power service interruption na mangyayari digdi po sa party kan Kasureko 3, digdi sa Rinconada. Pero Nabua, Iriga, and Baaw ang medyo apektado po. Ano tong nag-text sa to ya? Iyo na yan pa di aircraft carrier versus COVID carrier yaon na daan kano sa South China Sea. Na baka magparibong lang mala sa Middle East kano ang nagpaparibong. Ayan, si Joter Tersinio. Baka kita man ang ganda gusto ng sakupon kan China, Taday na baga naghahali dyan sa teritoryo kan Pilipinas ni man mga togalsik man na ini. Saka dinadaog-daog na baga kitang Pilipinas sa Korea or sa Indonesia kayo dito, pag naglalaog na ang mga barko kang China, military Chinese, pigaalaw tulos sinda. Lumayas kayo dito sa teritoryo namin, narog sinda kayo magsika. Sa tuya man siguro, umalis kayo dito. Lumayas kayo. Kaya dahil mga karlayas, pigpaparagibuan na lagod ng konstruksyon, kadagatan kan Pilipinas. Pambirang man. Oy, ang 29 anyos na rider, nabaritaan, nagkabararian po daanin na Abaga. Matapos na mabudalan ang Ido, na biglang nagbalyo sa tinampo dyan sa partikan San Jose Camarines Sur. Kaya may pangapudan ang PNP. Bako lang pukutaan na sa mga barabanwaan. Dapat gabos na mga nag-aatamanin mga Ido. Dapat po ikurulong nindo sa doghouse ang sa indo mga Ido or kadinahan nindo. Maray kung igwa kitang lay na hinaman ko taan na ang Congress na duman sa dawa sa lokal na duman sa mga nag-aatama ng Ido na abong magkadena kan Ido ninda o abong kulong sa doghouse na kung igwang violators kaniyong lekota ng ini an ikadina ang kagsadiri kang Ido. Tagrabing perwisyo kan mga layas na Idong ini na day po pigkakadinan asin day kinukulong sa mga doghouse kan mga nag-aataman kang kagsadiri kan mga ini mga dog owner o pet owner na inaapod or apod kayan maarataman day man kayang alagaan pinagabubutasan sana nakakaperwisyo sa mga motorista o mahala taigwana naman pong na aksidente sa tinampong motorista bari ang takyag Isus Maria Josep. Nakakabuisit po na dahil kita nagiging responsabling mga paratama ng hayop ng urog na ng Ido. Tagrabing perwisyo, matakab ka kan Ido.
na may rabies, ay Diyos ko, grabe ang sakit na sa imo nga agian, baka magsurubo ang nguso mo. Tibad marungaw ka pa, pag narungawan idong nakakagat sa imo. Grabe ang gastos, grabe ang pa-eleksyon ng anti-rabies vaccine. Kaya grabe ang perwisyo po. Maray kung maging maringis, anlay kan Pilipinas, na kaya lang, garo masakit yan na kagsadiri ning ido, yun ang ikadina sa laog kan na doghouse. Pag dae sunod sa lay na kadinaan asin ikulong sa kulungan ang sa indang mga tama na ido. Kasi nakakabuisit na po na may mga nag-aatama ng idong dahi piggagakudan tapos dahi kinakadinaan. Ano daw itong may nag-text sa to? Sir Joey, ano po talaga si Kong Il Rey ang maglaban sa presidente ka nasyon? Tanganing mahiwas talaga ang sakop niya. Garusangon yan, mapasakalingkingan ni Kong Il Rey Villafuerte na maglaban sa kargong presidente ka nasyon kan Pilipinas. Sa pagkakandidatong presidente, kaya puan mo man ang suporta kan mga negosyante dyan. Kaya puan mo man ang suporta kan mga lideres sa mga probinsya. Hanggang sa pinakababang leader sa mga barangay. Masakit ang pagpipresidente sa totoo lang. Kaya si Leni Robredo gayo nagpaparadwa-dawang magpresidente sa survey kan SWS asin kan Fords, daog pa siya ni Isko Moreno, ni Mayor Isko Moreno, daog pa siya sa survey. Kaya siguro niya ako nagdodowa-dowa, kaya garo nakukurukumbinsi ka iba na magkandidatong gobernadora. Kaya lang po, warak man sa enterong Pilipinas ang focus kan Vice President, kaya malabo man talagang, kumbaga sa mapamati, huri ng maray. Mahiro para mangampanya, mas lalong huri na. Mga Villafuerte, paon pa lang na magtukaw sa pisto, sige nanlibot sa mga barangay, sa Camarines Sur para magtaonin tabang, ayuda, maggibonin mga project, infrastructure, sa education, sa health, sa mga ayuda, sa mga displaced workers, mga paraoma, mga parasira, kadakol, na haros naitanom na ninda. Kung sabihin intero nang nakataranom, na maburong nga bunga na pag-abot ka na eleksyon, na sige na sanang harvest o pitas kan mga bunga. Kaya niya ako, ang Villafuerte talaga medyo masakit daugon sa Camarines Sur, sabi kan ibang mga eksperto man po sa na mga political mga eksperto na sa pag-analisar ni dalagan kan na batalya ng politika sa probinsya. Ngunyan si Il Rey rumayo pa sa bokabularyo kaya yung magkandidatong presidente. Tama pa nga sa bokabularyo magkandidatong senador. Tamari elect pa dahil siya sa pagka congressman. Alagad, sabi kan na iba na mga dayupot ki Il Rey, kung si Leni ngayon malaban sa pagkagobernadora, si Il Rey ngayon malaban sa pagkagobernor. Pero kung si Nunoy Andaya daan lumaban, si Luigi ngayon, iyon na masabat ki Nunoy na Andaya. Kundi si Nunoy, interim lang da siya. O kan nag-speech kan birthday niya baga, ang sabi kan story kan ibang mga amigo, si Nunoy ngayong Andaya, interim pa sa naman ngayon palaan. Interim candidate for governor. But sabi yun, dahil pang kasiguruan, as in maapang pailan na talagang mga kandidatong governor. Siguro nagduduwa-duwa bahad ngayon magastusan na naman, nadadaog na naman lang sa laban. Pero kung mag-congressman man ang God sa first district, nakakasir sigurado. Sir Joey, ano talaga, ninyo? May nag-text sa tuya.
Katubod man ninyo ki to survey na iton nata naunga na nirangamin na tao sa di Pilipinas na abo ki Vice President Leni, pira-pira lang yan. Iyo man ang gada no. Ako nga ni minsan buisit man daw ako sa mga survey. Tabaka na survey 10 tao sa naman. Buhay mga tugang, inabot na kami ng oras sa pamamaaram. Sa ngaran ni Mayor Per Simbola, naging newsmaker sa Laucan programa. Sa ngaran po ni Rocky Bayubo, Philip Barasin na nagpaabot ng informasyon. Sa ngaran man, sa ko yung partner sa Lado Technical, Chief Engineer Tony Aguilar, and sa ining nga ang tadigdi, si Tony Saison. Saka sa transmitter site, yan duman si Engineer James Oco and si Rodel Cesar. Sa mga Facebook Live, thank you so much ki Bayaw SPO3 Midroso. Good morning Bayaw, thank you so much ki Hermanang Michelle Pasiti kang Naga, ki Ma'am Alicia Malundaniri, thank you so much ki Babes Saulon Cortez, thank you so much for watching. And kay Hermanang Monica Periki, Hermanang Milani Mendoza, and Mr. Van Dijk Gayzen. Mga tugang, salamat kansendong pagantabay. Standby po sa masunod na programa.